Legenda Bali, Gunung Agung. Legenda Gunung Agung berasal dari puncak Gunung Semeru yang dipindahkan ke Bali Dwipa oleh Badawang Nala, kura-kura raksasa yang diikat 3 naga. Lontar Raja Purana Sasana menyebut Dewa Hyang Pasupati mengambil puncak Gunung Mahameru yang ada di India, menamainya Gunung Semeru dan meletakkannya di Pulau Jawa. Hal itu mengakibatkan Bali Dwipa tidak stabil. Dewa Pasupati kemudian memerintahkan para dewa untuk memindahkan puncak Semeru ke Bali Dwipa. Puncak Semeru diangkat ditaruh di punggung Bedawang Nala dan diikat oleh naga Ananta Boga, naga Taksaka. Naga Basuki kemudian menerbangkannya ke Bali Dwipa. Saat terbang, terjatuh bongkahan yang menjadi Gunung Batur. Puncak Semeru ditempatkan di timur Bali Dwipa, yang disebut Gunung Tohlangkir yang kini dikenal Gunung Agung. Setelah keadaan Bali Dwipa menjadi stabil, Naga Basuki ditugaskan mendampingi Hyang Putrajaya di Gunung Tohlangkir atau Gunung Agung. Masyarakat Hindu Bali percaya Gunung Agung sebagai tempat bersemayamnya para dewa dan sangat disucikan. Legenda Bali, asal-usul Selat Bali. Mengisahkan seorang Brahmana yang dihormati bernama Empu Sidimantra, pergi ke kawah Gunung Agung meminta bantuan Naga Basuki, demi putranya Manik Angkeran. Manik Angkeran memiliki sifat gemar berjudi, selalu kalah, dan terlilit utang oleh banyak orang. Demi membebaskan utang anaknya, Sidimantra menemui Naga Basuki di Gunung Agung yang memberikannya harta. Bukannya menyesal, Manik Angkeran menggunakan harta itu untuk kembali berjudi dan kalah. Karena takut, Manik Angkeran mencuri lonceng ayahnya, dan pergi meminta bantuan Naga Basuki. Setelah mendapatkan harta, Manik Angkeran justru memotong ekor Naga Basuki yang berisi permata dan membawanya kabur. Naga Basuki yang marah membakar tubuh Manik Angkeran menjadi abu. Mengetahui hal itu, Sidimantra meminta Naga Basuki menghidupkan kembali anaknya. Naga Basuki setuju, dengan syarat harus tinggal dan menjadi muridnya. Di perjalanan Sidimantra mengores tongkat di tanah hingga membuat tanah terbelah, memisahkan Pulau Bali dengan Pulau Jawa, yang kini dikenal Selat Bali. Legenda Bali, Pura Besaki. Dalam lontar Markandeya Purana menyebutkan asal mula desa Besakih dan Pura Besakih di Bali, terkait perjalanan Sang Yogi Markandeya dari India. Maharsi Markandeya tinggal di Gunung Raung mendapat pawisik melakukan perjalanan ke timur Pulau Jawa, dengan diiringi 8.000 orang muridnya. Tiba di lereng Gunung Tohlangkir beliau memerintahkan merambas hutan, karena terjadi musibah, banyak yang sakit dan mati, akhirnya dihentikan dan memutuskan untuk kembali. Setelah mendapat petunjuk, Maharsi Markandeya bersama pengiringnya kembali ke Gunung Tohlangkir. Beliau melaksanakan upakarayatnya menanam panca datu sebelum membuka hutan. Dirasa sudah cukup, beliau membagikan tanah kepada pengikutnya untuk dijadikan pertanian dan menamakan wilayah tersebut dengan nama Basuki yang artinya keselamatan. Tempat Maharsi Markandeya menanam panca datu, kemudian didirikan sebuah pura yang saat ini dikenal dengan nama Pura Besaki, dan tempat tersebut bernama Desa Besaki. Legenda Bali, Desa Trunyan. Mengisahkan perjalanan anak raja Keraton Surakarta Solo, penasaran dengan wangi harum pohon tarumenyan yang muncul dari arah timur. Setelah perjalanan panjang, tiba di Pulau Bali di selatan kaki Gunung Batur, putri bungsu berhenti dan tertarik untuk tinggal. Di sebelah barat daya Danau Batur di Kedisan, mendengar suara burung merdu, membuat pangeran ketiga berhenti dan tinggal. Lanjut ke timur desa Abang Dukuh, mereka bertemu gadis cantik. Pangeran kedua tertarik tinggal di sana. Pangeran sulung melanjutkan sendiri, sampai bertemu seorang dewi di bawah pohon tarumenyan yang merupakan sumber bau yang dicari. Pangeran menikahi dewi tersebut dan menjadi pancering jagat. Pemimpin desa Trunyan diambil dari nama pohon tarumenyan. Demi menjaga ketentraman desa dari pendatang, warga diminta tidak mengubur jenazah, hanya diletakkan di bawah pohon tarumenyan untuk menghilangkan bau harum. Sejak saat itu, setiap ada yang meninggal, jenazah hanya dibiarkan membusuk di atas tanah. Desa tidak mencium bau busuk atau bau harum lagi karena secara ajaib saling menetralisir. Legenda Bali, Bunut Bolong. Kisah Bunut Bolong berawal pada agresi penjajahan Belanda kedua, yang mempekerjakan masyarakat pribumi membuat akses jalan raya menghubungkan Jemberana dengan Buleleng. Sebuah pohon bunut besar, memiliki lubang alami kecil merupakan akses jalan setapak yang melintasi hutan belantara, dilubangi lagi untuk membuat akses jalan kendaraan. Proses melubangi pohon bunut itu, banyak para pekerja mengalami kesurupan dan meninggal, sehingga dibuatkan sebuah pelinggih dan terbukti dapat melanjutkan pekerjaan. Setelah jalan terbentuk, kejadian aneh terjadi. Sebagian penduduk di sebelah utara yang terkena penyakit, sembuh setelah tinggal di sebelah pohon bunut bolong. Hingga kini, pohon bunut bolong masih menjadi
menjadi salah satu objek wisata yang menarik, selain karena keindahan alamnya, juga karena aura magis dan misteriusnya. Salah satu mitos menyebutkan, larangan bagi iringan pengantin baru melewati pohon bunut bolong, karena diyakini dapat membawa malapetaka bagi pernikahan mereka.